Zomervakantie ta den porta y algun studiante ta pura pa e dianan aki yega, pero pa otro grupo di studiante, cambio por ta mas duro. When we're thinking about individuals or children with autism, the hard thing about summer break is that kids really love structure. E ta importante pa mayornan yuda nan yu ahusta y prepara pa e temporada aki. Por crea un kalender visual of cu pintura cu ta mustra kico ta bay haci durante vakantie. Si bo ta preparando pa bay den exterior durante vakantie, prepara bo yu pa diferente sonido, holo of kisas wak un video riba YouTube tocante e luga cu boso lo bishita pa asina nan por wak y sa kico nan por expect. Crea un señal pa mucha cu nan por laga bo sa ora nan tin mester di un break. Have your kid at that age for that specific summer. So just embrace it and watch them have fun and use it all as just a learning experience of growing together. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.